Ang WA den tangah malam. Cubo caliak lah, motor lah kabui lah, ka payah lah gaek ah. Eh, Imai ah. Alah, pangana Imai ah, mancecek den malam. Baleh Imai. Yo takana lo kau jo den yo, Mai. Eh. Ko lah kanai ati Imai untuak iling ah. Assalamualaikum. Oh, assalamualaikum. Jan ungkok pintu sakareh ko ka. Sakik jantuang nenek nyo. Baa kalau balansu tu jantuang ka bawah taruih ka. Eh, lah tibo di bawah. Jadi jujuk ka ateh ni. Jadi baco piriak. Susun elok ni. Dak tanang ati den, dak sopan ang saketek tu ka. Ah, tanang ati den. Waalaikumsalam. Salah nan tibo malam-malam dak pataratek. Yo simbek eh kursi den. Assalamualaikum, dak pandai baudak saketek eh. Kok kini yo antahlah manga tujuan den dalam marando. Salam, Kak. Jordi Ferdian dari Kanti Wali, nan nio mandata gaek. Oh, jadi ang nan sia, suaro ang se tarangak den yo, Bang, kecuali ungkuang. Eh, silau, Kak. Banyak sarawek ang lego. Ada, Kak. Puber mah, Kak. Sini ya, musik, Kak, ah. Ada musik lah. Musik, Kak. Anggai terumpang deh. Baik lah, Kak. Bawah ambiak je sekolah lah. Sekolah, sekolah. Iya. Manga tujuan ang kamari malam-malam? Ang dongkak lah pintu den, iyo dak bataratik ang tu yo. Ko nampak lah dek paja-paja nyo malali lah tungkek den ni, dek main-main inyo den surun di lakang pintu den namonyo den nyo. Batua mati lampu ngah, kalam ari ngah. Ado mati ngah, Kak. Tu lah, sabar, Kak. Aku turun bawah. Ah, turun, Kak. Sakik ngah, mangaleng ngah. Indak kalam nampak, Kak. Eh, nampak, Kak? Bolong gak kabui baru ngah. Nampak? Eh, lai ang tadi ko baru. Lai, Kak? Lai. Ah, tujuan ang niak, jawek lah. Jadi, den kamari ko, nio mamintak data gaek, untuak mambuek gaek KTP jo kartu Indonesia Sehat. Kok mampang sakik gaek bisuak. Ah, jadi pai ka rumah sakik atau puskesmas, perai gaek. Jadi namo gaek sia? Oh. Den pikia namo den deh, sia namo den nyo agi dek kaka dek amak den dulu, den lah gaek, oi lah palupo ah. Pikia-pikia nan lu. Oh iyo lah. Gek cuek. Cubo lah pikia-pikia nah deh. Jan salah buek ang. Gek cuek pakai X deh. Tambah S ya. Cuek. Jan lupo ang. Cuek. Weh, keren lah namo gek ngah. Gek cuek. Gek cuek. Pakai S lah balakang cuek. Jadi umua gek bara kini? Eh, umua den lo nan tanyo ya. Umua den ko 17 baru, baso Inggris eh, 44. Jadi bara umua gek sabana ko? 17 atau 44? Taragak ang buek salah sinan, panik den nyo. Ah, deh lah kalau itu. 17 tahun ang buek gek ah. Jadi. Kalau buliah tanyo, dek a jadi gek ni gol. Jadi mun di iko yang sangkek den kacik-kacik dulu, tibo urang Balando nyonceng garanat yang den kiro bondang, lah den kupi-kupi lo yang ah. Mujua lah dak tamakan dek den, den yo lapa. Kok den makan ah tabusai si paruik den yang ah. Kok ka diingek sadiah lah pi balai, miss moment yang. Jadi agamo gek a ko? Agamo den Islam. Islam. Kalau jenis kelamin gek? Itu ndak abek den yang ah. Den lupo lo mananyo ka urang gaek den dulu ah. Dah, aku lah jenis kelamin den ko. Wah, di maliang TV tu kecek ah. Dia nak TV ah, nonton Indosiar. Iyo, latihan sini nak pin nonton dia, ni pamaliang lah ya. Ku menangis membayangkan, ku menangis membayangkan. Ang dek ang wah, nyanyi-nyanyi ang ah. Tidak lagu. Kalau ben lagi temu dua gek, tidak teratik yang dua gek. Ajang di dia nampak. Itu ni kecil buat air, saya nyo dekat. Muko kau buat air, buat lah dia ang ciek, dia lah panik ang. Ku menangis membayangkan. Ku menangis membayangkan. Ko iyo, Gek? Eh, makasih, Nak. Jadi, a tujuan Da kamari? Jadi, den kaniak ko, nio mambuekan gaek ko KTP samo kartu Indonesia Sehat. Ha. Yeh, mampang sakik gaek. Ha, pai ka rumah sakik atau puskesmas, perai nyo. Pas den tanyo jenis kelamin, ndak ado nan tantu den. A jenis kelamin gaek ko? Kok gaek ko yo agak paniang den dek kelamin. Eh, kok kelamin gaek ko ang tanyo ka den yo kurang jaleh lah den. Kadang gaek ko jaman lah, tagak lah nah. Kadang duduak bagai. Manggiliang lah gaek ko. Jadi, a jenis kelamin. Itulah, yo, den yo dak lo paham. Kadang kok malam nyo mancongkong bagai. Banyak caro kajamban gaek nan surang nah. Babuek se jantan, Nak. Ni garis meriang nan lai. Garis meriang tu biaso sekolah. Aha. Cubo tanyo ka Marco. Marco, sini. Eh, jangan main-main lah. Pak RT den ah. Pak RT den ah. Eh, kaladi weh, dia angok siduk tu. Eh, ndeh. Lah bingung Pak RT dek gaek ang. Jenis kelamin se dak tantu dek nyo. Eh, dak samo jo ang bisuak bah. Tahu-tahu den. Banyak lah kapandaian cucu ang yo, Gek. Batua den nampang tu tarung ah. Hei, yo dak kana dah, Gek. Aja yang Gek ah. Inyo sen dah cucu sia itu doh, dari ma dapek jurus inyo yang dak ngarati tu den dek pajalan sorang tu doh. Tidak salasai doh, Gek. Itu dah yang balai kacaru leh tu ah. Jadi, baa sabananyo ko? A jenis kelamin gaek sabananyo ko? Ha, dak batua doh. Wak bek ni jenis kelamin gaek ko bencong lah, Pak. Wak bek tu bencong lah. Gaek kan ka pakak engak tu, sih. Wak bek bencong. Bencong lah KTP lah. Bencong. Jadi, itu lo kedatangan ni siko yang dah. Ha, deh. Jadi, itu lo, iyo dah pulang lah. Ha, dia elok dah. Ha, deh. Eh, kaladi, den takantuik ang mangadi ang tampa den ka pulang, ka payang dak bataratik, ka pulang dak bataratik. Ari lah malam, Gek, den pulang tu. Elok-elok lah pulang, semoga nyantak oto deh. Yo, Gek, makasih, Gek, ah. Yo, deh, yo, kalau elok lengah. Ah, rompa den tadi. Eh, Gek, makasih, Gek. Yo, dia kaladak jo ja kini. Tibo kursi den nyo dongkak, pintu den nyo dongkak. Kini ka pai badan den nyo tampa. Ih, anak sia lah paja. Dak pataratik, dak punyo pandidikan. Lah malang dek den gaek nyo tangan ni, sia dak paja-paja.